rero ku buryo nkamwe tuvuze ati turakeneye kumenya amakuru kubijanye n'igisirikare no kuntu abana bacu bategerezwa kuba ababura amatari aba president mbese hano kuri abavukiye hano. Rero niyo mpamvu ndiko ndashima cyane kuri aka kanya president mwaduhaye ko kugira mvuge kubijanye n'intuzenye no guhumiriza urwaruka rwacu kugira ruje mu bintu bijanye n'inzego z'umutekano cyaba igipolisi canke cyaba igisirikare. Bobo baba bariko barabona ca gisirikare c'uburobere, baba bariko barabona igisirikare c'ama movie ya Vietnam. Uri umusirikare hano ukaba ufise imiryango muri Afrika, urafise exe yo kubazana canke ntiye ntaxe ubu ufise? Ku kibazo ca mbere mushinga nawe bajije cyuko ushoboye kuzana famiye, murakoze cyane nyakubahwa president kuri uyu mwanya. Ndabashimira mwese kuba mwaduhaye akanya ko kuza ngaha tukaba muri inama ya Dicobu kugira numve ivyiyumviro Dicobu ifise no kuntu ifise ivyiyumviro vyiza cyane byo gutera imbere. Rero ndabashimira cyane, mwakoze cyane kuri uyu mwanya mwampaye. Nagira nkeze cyane president Samuel hamwe n'uyu mugwi wose ko ibikorwa muri ko murakora ni ibikorwa bikomeye cyane. Buri bikorwa ntibihora byoroha, mu ntango byama bikomera, mugabo ico bisaba ni kuba bifise abantu bavyiyumvamwo, bavyumva kumwe, kandi ibintu byose birashoboka. Hama jewe kwizina di Emmanuel, hama nkaba Colorado niyo ntara nashikiyemwo igihe nazino, uretse ko nguma nimuka mu ntara zitandukanye kubera ivy'akazi. Ubu naho nkaba mba muri Texas. Hama nkuko president yabivuze nkaba ndi mu gisirikare, hama nkaba nari ngira mfate kano kanya kugira mvuge gatoyi kubijanye n'ukuntu twohimiriza urwaruka rwacu no kubaha amakuru yajanye ni gisirikare. Mbese abantu benshi murashoboye kwibaza igisirikare kubera iki, mbese cyofasha iki Dicobu nkuko bari babajije bivanye n'ivyo umushinga ntaye ari karavuga hajya. Muganagira mvuge ko icambere y'igihugu kijya gutera imbere nuko c'investisa mu banyagihugu bacu. Rero nishira hamwe iyo rigiye gutera imbere canke rizotera imbere nuko y'investisa mu bamambre bayo. Na ni muri iyo cadre nyene iciyumviro c'umushinga ntaye ari karatanga hajya. Nagishimye gose kubera naco nyene kiri muri cadre yo guteza imbere abamambre ba Dicobu. Na niho Dicobu ibandanye itera imbere mu gihe dufise imigambi myinshi imeze nk'iyo. Hama ngarutse ku vy'igisirikare, icambere igisirikare ndakimazemo imyaka irenga 10. Hama muri uyu mwanya nico nkirimwo nzokibandanya, kirafise ibyiza byavyo byinshi gose kandi no kwipfuriza yuko nabandi babijamwo. Hama nkuko mubizi buri akazi kama gafise amariske yako n'igisirikare nuko nyene ku muryango canke kuri wewe, ariko umuntu yamaraba ivyiza vyaco n'ivyahe kubera nta kintu nakimwe kidafise risk. Rero no kuba Dicobu yaragiye hamwe, imigambi yose Dicobu kirafata yo kwiteza imbere bifise amariske, muga abantu barabijamwo n'ubundi korora amariske n'inyungu, ukavuga ati inyungu nizo zisumba amariske ukabijamwo. Abafaransa ni bavuga ati kine risque rien n'arrière, mu gihe atana kimwe ushaka yuko wotakaza nta nakimwe ushoboye kunguka. Rero jewe nashaka gusaba president cyumviro cyo kuza muzana abantu bakavuga kubijanye n'ibintu bitandukanye bishobora gufasha urwaruka rwacu rutera imbere canke abamambre batera imbere ko mu bibandanya, kubera n'iciyumviro ciza cyane. Ati mu buryo ubwahe icambere inyungu ya mbere nkuko nayivuze nuko tuzoba turiko turinvestisa mu bamambre biwacu. Ikigira kabiri nuko tuzoba turiko turatanga access kuri information usanga abantu bose badafise. Naho mu gihe ufise information bavuga yuko information is power,
ufise information biraguha ubushobozi bwo kumenya ati mbese nshoboye gukora iki sinshoboye gukora iki ubu nibwo buryo nshoboye gukora iki canke nibintu ibihe bindi biri hariya je nshoboye gukora ariko utari kumenya kiretse umuntu aje akabikubarira. Na niyo mpamvu musanga niyo na president ariko arashira abantu hamwe usanga agena abantu babimenyeye byaba mu bya business n'ibindi ukavuga ati nibaze batubarire kugira twungurane ubumenyi. Hama mukindi mu gihe dufise ama discussion nkaya yo guhimiriza urwaruka gukora ibintu nk'ibi biratuma ducrea collaboration hagati y'urwaruka n'abandi bo hanze baba bakora ibintu nyene bimeze nk'ivyo dushaka gukora bigatuma tubungukirako mu kumenya amakuru y'ukuntu bo babikora n'ukuntu twe twobikora kugira natwe tumere nkabo. Dicobu kugira tubandanye dutera imbere nuko tuzogira urwaruka rw'iwacu turuhimirize rubandanye rukora ibintu bizobashira mu maposition strategique mu byo bakora vyose. Kubera yishira hamwe rigiye gutera imbere nuko ritegerezwa kuba rifise abantu bari mu bisata bitandukanye bashoboye kuzana ubumenyi butandukanye bagahurira hamwe ugasanga ishira hamwe ririfise kandi ririkwije mu ntuze mu bisata byose bitandukanye. Rero ku buryo nkamwe tuvuze ati turakeneye kumenya amakuru kubijanye n'igisirikare tuza tubafise abari mu gisirikare biroroshe. Tuvuze ati turashaka kumenya amakuru mu bijanye no kuntu abana bacu bategerezwa kuba ababuramatari aba president mbese hano kuri abavukiye hano ugasanga turafise abantu bari muri politike babimenyeye abantu bari muri commerce babimenyeye rusanga ayo makuru tuyakenera kubera yaciye dushira muri position imwe dufise abantu benshi bari mu bice bitandukanye bikaduhana network dushoboye gukoresha muri kazoza. Naho ndibaze ko twese dutahura ko network irakomeye gose gusumvya n'amahera. Mu gihe ufise network irashoboye kuguha yajya amahera urondera. Amahera nayo nyene nubwo yagura ibindi bintu nayo nyene ni commodity urashoboye kuyagura. Nore uwokoresha iko kugura amahera mu gihe ufise network mu gihe ufise ubumenyi mu gihe ufise ama connection amahera yarashoboye kuza. Mugi ibintu nk'ibi rero ni ibintu twobandanya duhimiriza kugwaruka gwe kandi ibi vyose bica bifasha Dicobu muri cadre nyene yo kuvuga yuko mu gihe abana bacu canke abamambre bariko batera imbere niko Dicobu ibandanya yunguka ni nako Dicobu igira influence. Mu gihe dufise abantu bafise ubumenyi butandukanye biraha iteka Dicobu biraha influence Dicobu ku buryo na Dicobu yorganije ikintu bavuga ati barafise abantu babishoboye barafise abantu babifitiye ubumenyi ni muze tugende si ibintu byo gufyina si ibintu byo kuyuba. Rero niyo mpamvu ndiko ndashima cyane kuri aka kanya president mwaduhaye ko kugira mvuye kubijanye n'intuzenye no guhumiriza urwaruka rwacu kugira ruje mu bintu bijanye n'inzego z'umutekano cyabe igipolisi canke cyabe igisirikare. Igisirikare ni ikintu ciza gose. Je umbaje ati mbe ni kuki wohimiriza urwaruka ruje mu gisirikare? Birafise inyungu nyinshi cyane kugwaruka bwonyene mu gihe baba bariko bakiri mu gisirikare canke nubwo baba bagiye hanze. Kandi birafasha no muri community yabo. Icambere igisirikare kiguha ntashoboye kuvuga ati wokironka handi ne discipline yo mu gisirikare. Baraguha discipline kandi iyo discipline turiko turavuga si discipline gusa yo kumfasha mu gihe ndiko ndaramutsa mvuze ati ndagize mwiriwe canke ndagize bwakeye. None discipline yo kumenya ukuntu we witunga ukuntu ubaho n'ukuntu wifata. Kubera no mu kazi ukeneye discipline. Mu gihe urakora ama business ukeneye discipline. Mu kugira uzuratonda ku gihe ahantu kugira ibikorwa vyawo bikore nko ku mupango nko wabitegekanije ukeneye discipline. Mu gihe ubujejwe ibikorwa baba bagushinze mu kugira nyakubaha ntuzenye Samuel yavuze ati tuzokora iki bakakigushinga ukagikorana umwete no kucitaho bisaba discipline. Rero discipline uronka mu gisirikare ku bana bacu irabafasha gose cyane muri iki gihugu usanga gifise ibintu bisamaza vyinshi birabaha focus igatuma bafocusinga kuvyo bategerezwa gukora bakiteza imbere ugasanga vyorohereje n'umuryango barimwo vyorohereje mbese n'abavyeyi bari muri Dicobu na bene wabo nabo bandi bose bazokura mu nyuma kubera Dicobu yuno munsi nabatubona ariko yejo nabo bandi bari mu nyuma. Mu kugira twa investise muri abo nuko tuza turabashira tubaha ama information bakeneye kumenya kugira bibafashe kuzo kwiteza imbere. Ikindi nuko mu gisirikare leadership ni ikintu gikomeye gose mu buzima bwacu.
naho leadership si ngombwa yuko ube uri umulidere muri organisation runaka. Leadership itangurana nawe nyene. Kuri udashoboye kuba leadership wiwawe wewe wenyene ntabwo ushoboye kurongora abandi bantu, ntushoboye kurongora umuryango, ntushoboye kurongora organisation. Rero leadership mu gisirikare baraguha barakwigisha cyane kubijanye na leadership ku buryo bigufasha ugatahura yuko mbese jewe kuba ndi umulida sindi umulida kugira bankorera, ahubwo ndi umulida kugira nkorere bajya ntwara. Ucu usanga birakorohera n'igihugu ugiye mu kazi kandi gasanzwe na poste yose ubufise biraguha ijya imirite yo kuvuga ati behasha tijewe naje ngaha kugira nkore ti kandi mu kubona yuko akazi ndiko ndakora kanteza imbere, mu kubona yuko ndiko ndagira 6 mu kazi nuko bajya ntwara bariko bamererwa neza, nuko bariko baroranirwa mu byo bakora. Rero na Dicobu iyo niyo leadership nayo nyene ikigirane no mu gihe tuje muri Dicobu bakaguha position uramenya ati mbe basha jewe no menya gute yuko ndiko ndakora ibikorwa bikwiye muri Dicobu, nuko igikorwa washinzwe nabajya uri mutwara ubona yuko bariko batera baje imbere. Kubera muntu uzenye mu gisirikare barakwigisha neza yuko nubwo uri mu leader ni nko kubura umukozi wabajya utwara. Nturi hajya kugira ntabwo ubura umwami byo kuvuga ati wowe uricara nabo bazana, no ahubwo niwe ukora ibintu byinshi mu kubafasha kugira barangura ibishaka yuko bo bakora. Ikindi gifasha mu gisirikare kugwaruka rw'iwacu ni education. Harimo ama opportunity menshi yo kuja ku ishure yabafasha, ndetse turabizi yuko ishure hariho abana benshi usanga ishure batarikunda, muga harimo na opportunity yo gukora ibintu by'ubundi buzi butandukanye bw'amaboko bitari vyangombwa uje kuntuzenye uje kwishure uca ama degree, muga harimo ubumenyi baguha bugufasha kwibeshaho na ushoboye kwigisha abandi. Tugiye nico nosaba nuko twebwe ukuntu twakuze batubwira ugende kwishure uronka amanota meza uronka akazi keza nibwo buzima. Ariko tumaze kuba muri iki gihugu twaratahuye yuko hari abantu benshi batigeze baje no kwishure, mugabo ico bagize amahirwe yo kumenya ati jewe iki nico kintu nshoboye, bakaca bakora kijya nyene. Uno munsi ugasanga na ba millionaire umubajije ukora ikavuga ati nta nakimwe nkoraje nkora imbaho nkakora izi meza, ati mu ishure vyarananiye nafasha akazi ko gukora imeza, akaba mu millionaire. Rero iyo yahuye n'umuntu atahura n'abavyeyi bamutahura bakaca bamufasha mbese kumurongora muri kijya gisata babona akwiriye, bica bifasha umwana mu kugira yiteza imbere. Naho uko abana bagenda batera imbere ugwaruka rwacu rutera imbere, muvyanka muvyemera niko Dicobu igenda itera imbere. Kubera Dicobu ntitwavuga ngo Dicobu iri kiratera imbere mu gihe ugwaruka rwacu rumererwa nabi, ntitwavuga ati Dicobu uno munsi meze neza tutariko turiyumvira mbe kazoza kameze gute. Yumva rero ni vyiza cyane yuko duhimiriza abana bacu tukabahimiriza mu gukora ibintu bitandukanye, tubahe ama opportunity yo kubamenyesha ati iki kirashoboka, kino kirashoboka, urashoboye guca muri iyi nzira, urashoboye gukora kiriya, bitarinze kuva ku bantu bafise ama stereotype menshi. Muri uyu munsi hari umuntu ugiye kubaza mbe bashati ndashoboye kuja mu gisirikare, bobo baba bariko barabona ca gisirikare c'uburobere, baba bariko barabona igisirikare chama movie ya Vietnam, babona ku mantu zenye ku ma televiziyo abantu baba mu nkambi mu mahema ubuntu buto bamererwa nabi, usanga n'abavyeyi babwira ati ntugereyo uzobugiye gupfa. Ubabwiye ati gisirikare babona umuntu ariko aranwa itabi, ariko aranwa urumogi, yaborewe ngo hariya ntugereyo ngo uwiye n'amaso yaca yatukura ngo ntubone ingene bama bameze, tirujya n'urumogi gwinshi bantu. Muga mu gihe bariko baravyumva bivuye ku muntu mbese ariko arabikora biraborohera mu kuvuga ati bwa bundi si ya bintu siko bimeze, kubera information ni power, ifise inguvu nini gose. Rero ikindi kidufasha kubera ntuzenye Dicobu ifise n'umugambi wuko tuza turafasha n'igihugu cyacu twavuyemo. Hariho ama program usanga bafise abandi ma diaspora baba bagira nka skills exchange program yo kuvuga ati tuvuge ati nk'uyu mushinga naye ngaha n'umuntu amenye ibintu vya technology, ugasanga bariyunze n'abakora vya technology mu Burundi bakaza baragira exchange program, bakaza baragenda i Burundi harimwe mu mwaka bagahurirayo bakagira amanama ati mwe ivyino mu bikora gute, hama nawe agatanga ubumenyi afise muri kijya gisata. Abantu zenye abo muri Ghana aba docteur barafise aba docteur benshi bo muri Ghana barino,
barabitanguje kandi bigenda neza kubera baza bafise abantu bari mu manuze nyuma post ari strategique kandi bamaze kumenya information nyinshi bariyunze hamwe ico bakorana na organisation y'aba nurse bo muri Ghana ico baza baragenda bahanahana amakuru ati mbe mwebwe yo mubigira gute bakabafasha kubera usanga bino bafise ubumenyi buteye imbere gose uco usanga biriko birafasha igihugu hariya twavuye si vyaha byonyene imiryango tugifise hariya ivyo byose biratuma igihugu cunguka si kugira ngo mpaka uburiko urakora business yonyene na exchange ntuzenye ubumenyi ufise usanga ikomeye gose mu gihe muntu uzenye muri India igihugu ca India naco nyene carabikoze ubuhindi ni igihugu ca mbere giteye imbere mu bintu vya technology mugabo barakubwira yuko abahindi benshi baje ngaha baravyize nabo mbese bagenda nabo nyene bakabandanya bagira ya exchange program ugasanga nko mu gihe abanyeshuri batiga hariya mu Burundi baba bafunze muri summer bakagira ntuze delegation igiye hariba bakagira forum bakaganira kubijanye n'ivya technology mugeze hehe ati nuko mwobigenza bakabafasha bakabaterera mu vyiyumvira ati nuko mwobigira neza no kumwobigira neza usanga turiko turafasha nabari bari hariya mugabo ni ngombwa yuko duhimiriza abana bacu iko baja mu bintu bitandukanye kubera ko niko kazoza ka Dicobu niko kazoza kacu kandi ni nabo imigambi yose iri kuratanga uguno munsi bazoyibandanya kubera buri muntu arafise imyaka azoba hano ariko abana bacu ni vyiza yuko irishira hamwe twese tuvuyeho ritazoca ripfa rizobandanye ritera imbere rero mu gihe nk'abarongo igisata c'intuzanye c'urwaruka mu gihe bavuze ati okay tuzogira zoom meeting dushaka ati amasije atandukanye ati mu ntara zose tuzogira zoom meeting kubijanye na kwinjira mu gisirikare ashoboye kurondera ati ninda bishoboye akatanga iyo ntuzenye agataka kabaha information turafise abana benshi bagenda ku mashure muri college ugasanga barafasha amadeni y'ibihumbi 100 bari kuri community college imyaka 2 ubabajije ufise deni y'amaherangana gute nk'ibihumbi 100 ukamubaza wakoze iki we naciye ni mukamva ku bavyeyi ngenda mba kwishure byose bandihira hajya kubera iki kutagira ubumenyi canke bakagenda mu mashure y'ama privé yazimvye gose alors que mu ntango umwaka wa mbere n'uwa kabiri wa college urashaka kugira kuri community college ugasanga ura savings amahera muga mu gihe ivyo batabizi cusanga abana bacu ariko baratakara kandi ubumenyi nk'ubu burafasha n'abavyeyi kubera n'umuvyeyi ntiyoshima umwana hejeje aheze afise ideni ry'ibihumbi amajana yo kuriha kubera ishure muga mu gihe umuvyeyi nawe nyene nk'ivyo abimenye arashoboye kubaza umwana ati mbewe uri kuraja kwiga hehe ivy'amahera bizogenda gute nawe nyene akamuterera mu vyiyumviro rero ivyo jewe ndi kubijanye no gwaruka kabisa ni ibintu niyumvamwo cane kubera ndizera yuko ugwaruka ariko kazoza kejo mu byo dukora byose kandi ico twobafasha kumbura no munsi nta mahera bafise yo kugira ama business nibindi mugabo investissement yacu muri bo nubumenyi twobaha kugira bo bafashe muri kazoza mu byo bakora byose hama kubijanye n'uzenye nayo ndabona umwanya wanje ndiko ndawuraba president ntava nyirukana ngo narengeje umwanya nsigaje iminota 3 hama kubijanye n'uze na Dicobu nayo ndashima gose mu bikorwa Dicobu rikirakora hama nkuko navuze ibintu vya leadership ndabikunda cyane na ntuzenye John Maxwell yaranditse igitabo avuga yuko teamwork makes the dream work rero mu gihe hariho ubumwe biratuma n'intuzenye n'indoto zacu zishoboka mugabo mu gihe kubera avuga ko teamwork ariyo idetermina yuko ishira hamwe rizobandanya cyangwa litazobandanya rero mu gihe Dicobu itegerezwa kuja imbere nuko teamwork yaba mu byo dukora byose nuko ivyiyumviro birashe nka kijya c'umushinga nahe n'ivyo n'abandi wabatanze ntarahaba nuko umuntu abifata n'imirimo akavuga ati tubije hamwe tubikorere hamwe nk'umugumwe kubera iterambere ari ryatwebwe twese si ngombwa ari bari ryajewe jenyene ndaribonamo nubwo no bamfise amahera yo gushira muri ntuze investissement mu byo bakora muga ntegerezwa gutahura yuko ari teamwork ari izotuma I dream igirane I working hamikindi naco abantu bose turi hano abantu bose bari muri uyu mugwe muri position ya leadership kandi mu gihe tutahura yuko leadership ari wewe uri umukozi wabajya wewe utwara bizotuma n'intara userukira itera imbere kubera uzokwitanga
umenya yuko ikintu batubwira mu gisirikare bavuga yuko mu gihe uri umuntu uzenye uri mu leader nuko ushira inyungu zabo twara hejuru yizi wawe. Mu gihe ushize inyungu zabo twara hejuru yizi wawe bituma witanga utaravye inyungu ziwawe ufite mu kintu uri kurakora. Bituma wewe icyo ukora cyose ugikora uvuga ati jewe inyungu yiwanje nuko mbona bajya ndiko bajya banshinze bariko bagirane bariko batera imbere. Rero mu byo dukora byose icyo nosaba nuko iposition ba umwe wese afata mu ntara ni position ikomeye gose kandi ni position mutariko murahembegwa mugabo buri muntu yagiyemwo yiyumva yuko ashaka kubikora. Rero nashaka kubashimira gose kukigoro mukora mwese no gushimira president kuri uwo mwanya wampaye ndabashimira gose cyane kubera ibikorwa biriko birakorerwa hano si byo no munsi gusa si vyejo ahubwo nibikorwa bizobandanya kandi bizogira impact hano no mu gihugu mu gihe nkuko twabivuze mu gihe buri muntu wese abyiyumvamo cyo kimwe kandi abifisemo inguvu yo kubandanya babikora. Rero nyimba mufise ikibazo cyari cyo cyose kubijanye n'igisirikare please abana banyu bafise ikibazo please kurongo y'urwaruka nyimba hari ikibazo please ntibibe gusa kubijanye n'igisirikare mbese ivyugurura imiryango no kubindi ufise n'ikibazo kubijanye n'ibindi bintu bitandukanye mu mantuze mu madomene atandukanye nta kwitinya Amerika ifise ama resources menshi gose irisifi gusa yo kuvuga ati nshaka kume abana bacu tuba expose kubijanye n'ivya leadership turashoboye kurondera umuntu abishoboye vya leadership agatanga izo akabigisha kubijanye n'ivya commerce hariho abantu benshi babishoboye akabitanga me ifo yuko tugira ibyo ukwiyumvamo yuko turiko dukorera kazoza kacu kabana bacu k'igihugu cacu. President murakoze cyane imana hayizage. Hari umuntu afise ikibazo kuri nyakubahwa kapitene ikibazo mubazi bazo nka 2 cyangwa 3 gusa. Kapitene ndafite ikibazo ubavuze kuri kapitene sinamenye yuko uri mu kapitene w'igihugu cy'u Burundi cyakurungitse kwiga ino ngambona canke uri mu kapitene wa guverinoma ya Amerika. Jewe ndi mu kapitene mu gisirikare ca Amerika muri uyu mwanya mbese mu Burundi bavuga gute ndi mu kapitene en fonction kuvuga yuko ndi company commander nkaba mfise abasirikare bagera 103 bo ndongoye rero bakomeye cyane. ayani ndubuntu bw'Imana. Ikibazo je n'ikibazo je numvise ngo abantu bagize igisirikare nga muri Amerika babaye retired badashobora kuronga kandi kazi kubera ko bataba bafise CV canke experience yo gukora mu buzi busanzwe ivyo bari byo. No ivyo ico ni kinyoma. Abantu mbese imyaka yose umara mu gisirikare uburi kuraronka experience udashoboye no kuronka n'ahandi hantu. Rero birababaje kuba tubona harimo abantu bavuye mu gisirikare bakaba bari aba homeless n'ibindi mugabo bafise ibindi bibazo bitandukanye nico umuntu gusa sanzwe yoba yaragiye mu gisirikare no kuvamo hari abafise ingorane zo kuba zingwara canke hari n'abavuye mu gisirikare bakoze batavuyemwo mu nzira nziza kora harimo abajayo ntibamenye ikibatwaye bakaja gukora ibintu bitajanye n'amategeko bakabakuramo babirukanye nico usanga bitabafasha. Ariko igisirikare barafise ama programa menshi gose mu gihe ushaka kuvamwo yo kukwankadra no kuguprepara bakagira ama seminaire menshi n'intuzenye na resume vyose baragufasha kuyandika. Rero bafise ama programa meza cyane kabisa. Nyazagira umuntu avuga ibitandukanye n'ivyo. Murakoze. ya murakoze nakubakanya kubaza ikibazo nashambaza yuko abandi b'Abarundi ari mu mabanga nk'ayo yanyu ko muzinanye. Muri uyu mwanya turiko turarondera niyo turi muri uyu mwanya nzi gusa abantu 3 b'Abarundi bari mu gisirikare. Umwe ni Major Yves hariho n'undi muntu yitwa Vyose ari muri Washington. Abo nibo bantu bonyene no banzi muri uyu mwanya ariko turiko turagira ingufu zuko tworonderana kugira twese tumenyane kumbure natwe tugire intuzenye ubumwe bwo gufashanya mu kazi turiko turakora. Murakoze.
murashobora kugenda nko mu Burundi mukaja en contact dufate nk'abasirikare bacu hariya mu Burundi nkahita amajoro kavuga ati ntaho twe turi mu gisirikare ca Amerika turi n'abarundi kandi turakunda igihugu cacu mugashobora kugira ikintu mwoterera nko mu guhana ivyumviro kwigishanya nko gutanga nk'izo nyigisho za leadership ndazi ko bazikora ndazi ko abaridere nabo nyene mugabo mukaja en contact mukavugana nico kibazo bari bifise gusa canke muri limite ntimushobora kubikora nk'ivyo hari igisirikare cyakibikora hejuru igisirikare n'ikindi sans toutefois que haba umu individu n'igisirikare murakoze cyane ni kibazo ciza hama kubijanye icambere mu kuba turatembera uretse yuko imbere yuko gusa utembera biratandukanye nka wowe no munsi washe kuvuga ati nzogenda mu ndwiza ugahaguruka ukigira mugatwe bese nshoboye kubikoroko ni ngombwa hagire ibipapuro nuzuza bamenye iyo ngiye aho nzoshikira aho nzoba mfise namba wo bohamagara mu gihe nagarutse ibintu bimeze nk'ivyo hama kubijanye no kuvugana nabi Burundi turashoboye kuvugana mugabo atari muri cadre ibintu bijanye n'igisoda kubera buri ntuze ambassade yose ahantu ibiri barafise umusirikare ari nk'umuattaché wa sécurité rero ujya ni waba ari nka representant legal wa gouvernement mu gihe hariho ibintu byose by'ama training bashoboye gukora ibintu byo gufashanya bishoboye kuba hagati ya kiya gihugu na kino gihugu ujya niwe muntu abijejwe babikora kuri ijya nivo yo hejuru na tuvuze ati kubijanye n'ivya leadership ivyo byo ni ibintu umuntu ashoboye gutegura ku ruhande muga tutavuze ati muri cadre y'ibintu by'igisirikare kuvuga ati ni nka leadership training gusa y'abariyo bose hama nabo nyene bashatse bakabijamwo ariko ya ni ngombwa yuko tubitandukanya tukabisepara tukavuga ati oya sindi ngaha officiellement muri cadre yo kuvuga ati mfashe mu bintu by'igisirikare muga gusa ku bintu bya côté ya leadership yes hama turi limite ku bintu dushoboye kuvuga n'ibintu dushoboye gupartage n'abantu bo hanze bitarinze kuzana ingorane nuko ariko n'ikibazo ciza ego jewe murakoze ico nobaza gusa ego nk'ubu turaza gutaha turavuga ko twari dufise umushitsi turashaka kuvuga ati nk'umuntu abaye interesse baraba yuko niveau bashobora gufatira kwa kujya hari iwacu bashobora kuvuga ati okay ufise secondaire ufise université iyi myaka ntibikunda ku ruhande rw'iwawe mwamukoze nico muduhaye umuco okay kenshi kubera igisirikare kigawemwo kubiri hariho c'aba officier ni babita abasuze officier mu kingereza babita unlisted bene n'aba officers uheje ushatse kwinjira gusa muntu uzenye mu ruhande rw'abasuze officier uhejeje high school ni ngombwa yuko ufise diplome yo muri high school yuhejeje ijya hari ikindi kibazo ufata nk'icyo kugira barabe niveau yiwawe ugezeko hamuca winjira myaka 18 hama kubijanye n'aba officier nabo ni ngombwa ubufise ntuzenye bachelor's degree uhejeje bachelor's degree uca winjira naho nyene rero niyo ni nk'ivyo basaba kandi ikindi baba basaba nuko ubumeze neza ku mubiri mu bijanye n'amagara ntibashaka bagutware ucuba henukirako bacha bavuga ngo igisirikare nico kimpenuye rero baragira ivyo byose baragira abadoktori benshi mubona nawe imbere yuko winjira kubyo ntihagira ikibuza wagiye bavuge okay ibi vyavuye ku gisoda yinjiye ameze neza nuko hama ntubufise n'amadeni barabiraba navyo nyene credit score hiwawe n'amadeni office mugapfa apana by'inzu nibisanzwe muga mu office ama credit card menshi y'amadeni navyo nyene barabiraba kubera ntibashaka winjiremwo ucuba ikibazo umutwe wiwawe ugumare kwiyumvira ibibazo office aho bayo kwiyumvira akazi ugiye gukorera igihugu mu gisirikare cy'u Burundi baravuga yuko abasirikare mu bisanzwe badahembwa neza none hano abasirikare bafite umushahara ushimishije byotuma umuntu abihurumbira biravana bivana n'akazi ufise hari abantu benshi batari mu gisirikare binjiza amahera menshi gose gusumba bari mu gisirikare hariho n'abari mu gisirikare binjiza yaraba n'amahera asanzwe sindokubesha mugabo mu gihe uri nk'umu officier biragendeka cyane gusumba kubera usanga uri nko muri middle class mvuge nko ko abanyamerika babivuga uri muri middle class muga nta mahera si menshi gose yotuma ngutunga ariko yarakwiye kugira wibesheho hamwe n'umuryango nuko icyo kabisa ari nk'umuntu jewe nk'urwaruka ruje kumbaza ati ninjire mu gisoda ndamubaza umuntu ukunda kwiga avuze yego nje ndamubwira ati bandanya winjire kwanza muri university uheze uze umeze nk'umu officier kubera niho bifasha gusumba
mwe muremerewe kugira nationality zibiri kugira nke nationality zibiri nka twebwe no Se turavyemerewe. natwe navyo twemerewe muri Amerika Gerazira. kubera mbere yuko urahira mu gutora ntuzenye ubwene gihugu bakubwira yuko manza kurenonsa burya bundi bwa kera ndibaza i Burundi ngira bo bavyemera kugira zibiri mu Amerika Ariko ntivyemewe. ni imwe nuko murakoze ariko hari akantu perezida yavuze mubare gato y'umunota umwe akantu perezida yavuze ko nicyo nashaka kugira ko nanjye kimwe cyonyine hariho ikintu wavuze gikomeye kugwaruka barubona mu bindi naciye cyane byaciye inguvu cyane cyane ugwaruka kwa muri Afrika kumva ko boja mu gisirikare kandi ikintu gikomeye cyane n'umutekano kugiku ahantu hose ibindi byose biza mu nyuma ni igiki muzokora nk'abantu mwagize ayo mahigwe kumenya ubumenyi abandi batigeze bamenye muzobucisha bya urya gwaruka ko ugeze ubu iyo mu bundi bavuze ati ugwaruka ryo mu gisirikare babona yamigwe y'abarobere ko mwabivuze bakabona ivyo bindi nibyo twayo fasho na president yabivuzemo ni ikihe cyokorwa nka Dicobu yozofata umugwa kujya ugwaruka bijyanye n'ivyo biva mu mutwe kuko nk'ugihe mu Burundi turabona ku myaka 30-40 nta gisirikare zo dufise gikomeye babajene bakomeye kuko batinya kwinjira igisirikare kandi igisirikare nico duhagaze ko cyane gikingira igihugu kuva kera ingabo zamye zikingira igihugu ni ikihe kintu mwokora nk'abantu mwagize amahirwe kumenya ubwo bumenyi muri Amerika bukazoshikira rujyaguruka ko mu Burundi biciye muri Dicobu kugira ngo ugwaruka ruze rugire ishaka ubushake n'ishaka usura kwinjira igisirikare cy'u Burundi muri rusange East Africa kubijanye n'ico kibazo mushinga naye ico no uvuga icambere Amerika ifise igisirikare ngiraki twama dukenera abantu mu gisirikare ca Amerika rero mu Burundi ndibaza biratandukanye gatoyi kubera mu Burundi uko mpora numva bariyo ni benshi bashaka kukijamwo ariko amakondisiyo ni menshi atuma ahubwo benshi batakijamwo nkuko bavyifuza ariko ino bama bariko bararondera rero sinzi yuko kumbure president nyene bafise ukuni yocishura neza ku buryo bwo guhimiriza abari mu Burundi ako je ndibaza yuko mu Burundi bafise abantu bakwiye bavyifuza kukijamwo uretse ko leta irashira limite ku gitigiri cy'abantu bashoboye kukijamwo ino niho bama bariko bararondera buri mwaka mbere n'umwaka uheze nta nubwo twashikanye inombre yabo bashaka biriko biratuma mbere bagenda bagabanura n'abantu zinye n'ama requirements kugira barabe yuko abandi benshi bo vyinjiramo rero nanje ndafise ico nshaka kubaza je ndafise umwana yifujije kuja mu gisirikare ariko akibaza yuko gisirikare ngira ni cya kindi nkuko abivuze cya kindi ciwacu nyene bijya nyene bacamo nyene kigoye cyane baja ahantu matero bagaca mu vyondo bakagira eske nino niko bimeze nico gituma ashatse kuvuga ngo kimeze ukuntu urakoze cyane muvyeyi ama nubwo navuze yuko atari gisirikare c'abarobere igisirikare nticoroshe reka ndabivuga uko kubera no bangira mbeshe nkamwe no vuga ati nukuja mu nyene nk'utambuka muri parke hamugashikiyo giye no ntivyoroshe ni ngombwa yuko umwana abijamwo avyiyumvamwo nayo bundi bwobwo azovyiruka bakiri muri rya training y'intango kubera azovuga ati bijeshi ivyo nashatse babavyura hakiri kare ntusinzira bikwiye kandi babakoresha ibintu bisa byo kuba tuma mugira inguvu mu mubiri zo kubera ivyo iyo bariko baragira training barazi yuko ni ingwano yaboneka ntibizo ibintu vyoroshe n'ubundi rero bizari ibintu bisaba inguvu rero nyimba shaka kubijamwo sinokigereranya n'ikirobere mu buryo bwo kuvuga ati kuntu babafata babigishe bafise intumbero yo kuvuga ati dishatu bigishe mushirire muze mukora akazi neza urumva ni nkuko babikorana urukundo rwo kuvuga ati dushaka mushike hano ariko rero nticoroshe nyimba shaka kukijamwo ndashobora kuminambazi wanje twovugana ariko hari n'abandi benshi baravuga ati nje ndashaka kukijamwo mugasi nshaka ko nja muri Afghanistan ngo sinshaka ko nja ngo muri Iraq no ntashwa ubufise ugiye mu gisirikare no kubugiye kudefanda igihugu urimwo kubansi bose haba hano haba hanze rero nibaguhamagara bavuga yuko when duty calls you answer so bagukeneye uragenda mugeze kuvuga ikintu cyo kuvuga ngo uhejeje university ko ashobora kuja mu ba officier ibintu nk'ivyo
eske ucuca muri ivyo nyene naho weheje university nk'uko twabivuze ubaye umu officier ubaye umulidere naho twavuze yuko umulidere ukorera abajya utwara rero kandi ntiworongora abo bantu kubakoresha ibintu wewe utazi rero bijya nyene bacamwe nabo nyene nawe urabicamwo mu kugira ubitahure n'ahandi uhavuze urakoresha ibirenze kubera utibaza ngo biragoye ntumenye ntuzenye n'ikiringo wogeza ko mu kubikomeza nuko mugaya uri mu office nawe urabijamwo urafise training ujamwo nka kujya nyene ntivyoroshe navyo nyene murakoze reka rero turabe ego dedone baza tunyarutse ariko tuje kwindisije murakoze Okay, murakoze kunteza kanya nitwa Mbonyibuka Diedon. Hama ikibazo canje nagomba kubaza kijanye mu gihe uri umusirikare hano. Ukaba ufise imiryango muri Afrika, urafise exe yo kubazana canke ntiye ntaxe ubufise. Ikindi kibazo ndumva amakuru hirya no hino. Iyo ugiye mu gisirikare ngo leta irashobora kugufasha nk'ibintu vyo kuriha inzu canke guha udufaranga umuryango usigarana nivyo sivyo murakoze murakoze cyane hama ku kibazo ca mbere mushinga nawe bajije cyuko ushoboye kuzana famille nta ma privilege menshi dufise kubijanye n'ico dukurikiza ivyo abanyagihugu bose bakurikiza mu gihe ari umuvyeyi canke ari umwana wiwawe canke ari umutambukanyi wiwawe nuko nyene usanga ukurikizanye n'ijyanzi rimwe urashoboye kuba maka yamwe bashoboye kuvuga ati okay barashoboye kumera nk'abagira processes ikanyaruka gatoyi ariko kurikiza bijyanye hama kubijanye n'amahera y'inzu n'ayandi ngo iyo abavyeyi umuryango ushoboye gusigarana sinzi yuko wabajije mu gihe witavye Imana canke oya nabaje mu gihe ucinjira mu gisirikare No mu gihe winjiye mu gisirikare ni nk'akazi gusuburonse ko gufasha yuko ufasha umuryango wawe nta mahera yandi baguha yarenzayo uretse hariho mu mushahara ukuntu babikarikira hariho umushahara wa base baguha hariho n'ayandi mahera barenza ko makeyi yo kugufasha kubijanye n'inzu rero ayo mahera yarahindagurika bivanye n'ahantu ugiye rero ndi muri Arizona ugasanga ubuzima bwaho ntibuzimbye nk'uri muri DC rero usanga ayo okumbure webo guha amajana 5 uje muri DC bakame 1000 n'ugusanga yadakwiye cyane mugabo nuko babigira kubijanye n'intuzenye n'ivyinzu amayindi avantage dufise gusa nuko iyo tugiye kugira inzu turafise ico bita ni VA loan rero nta down payment twebwe dutanga rero turashoboye kugura inzu tutarenze gutanga ijya 20% cyangwa 10% mu gihe atakashe dufise niyo mpamvu nakubwiye nta mahera menshi dufise rero baratworohereza rero ntitwirirwa turashira cash hasi ya down payment rero turayigura uko nyene birafasha mu gihe atamahera wari ufise muga uyafise ni vyiza kuyariha kubera bica bituma yuko ajyuriha ku kwezi yaca yiyongera mu gihe ata down payment watanze nabo ndiho amahera nuko nyene turico kimwe murakoze